Бу кинигэни Юлия Афанасьевна көҕүлээһининэн оҕотугар, оҕотун кэриэһигэр быйыл үс сылын барбыта үс сылын туолан ааста. Онно анаан бу кинигэни оҥорбуппут. Сүрдээх түргэнник таҥыллыбыта бу кинигэ. Бу биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо бары көхтөөхтүк Кини хаартыскаларын булан биэрэн, ыытан таҥыллыбыта. Бу хаартыскаларынан туран Юлия Афанасьевна эмиэ көҕүлээһининэн хаартыскалар эрэ буолбакка, биһиги Кыыллаахпыт олохтоохторун, Кыыллаахтар Кыыллаахпыт суруйааччыларын хоһооннорун хоһооннорунан доҕуһуоллуохха диэн этиитинэн хоһооннор киирбиттэрэ. Манна 15 ааптар киирбитэ, уопсайа 37 хоһоон таҥыллыбыта. 70 хас хаартыска киирдэ диэтибитий? 75 хаартыска киирдэ. Бу альбомҥа сүрдээх оперативнайдык, түргэнник биһиэхэ Николашкина Антонина издательствота оҥорон таҥан биэрбитэ. Онон ото уонна биллэн туран эмиэ бу биһиги кыллаахпыт дьонун, уолаттарын эмиэ көхтөөхтөрүнэн сүрдээх түргэнник үп-харчы хомуллубута. Бу кинигэ үбэ-харчыта 200 тыһыынча диэн турбута. 210 тыһыынча диэҥҥэ турбута. Тоҕо диэтэххэ, бу кинигэ билин көрдөххүтүнэ өйдүөххүт. Бу альбом быһыытынан оҥоһуллубута. Ол, ол эбэтэр буоллаан барыта цветной хаартыскалар уонна глянцевай илиистэринэн таҥыллыбыта. Уонна оттон таһа эмиэ кытаанах обложкалаах баараҕай оҥоро сатаатыбыт оҕобут киэнин. Инньэ гынан биһиги кыллаахпыт дьоно маладьыастарынан биһи кыллаахпыт дьоно үтүөтү бу кинигэ таҕыста диэн бу бүгүҥҥү биһирэммитин этэн тураммын тылы Юлия Афанасьевна биэрэбин. Үтүө киэһэннэн биир дойдулаахтарым. Оттон мин туохтан хаалыам этэ. Тугустаан биһиги аан бастакы күн көрдөрбүт оҕобут буолла дии. Кини эһэттинии сүүрбэ төрдүс сыыһатар аҕылын сылаахтарабыта. Ыксаан диэххэ дуу, кылгастык олоҕораары дуу, һэттэй да оҕо төрөөбүтэ. Ону билигин буолла дьон итэҕэйбэт этэ бу доровой маннык улахан хахаҕа мээнэ суох киһи һэттэйдаах диэн толкуйдаабатахтара буолуохтаах буолуохтаах дии. Ону һэттэйдаах оҕо төрөөн оттон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ саамай улахан оҕо буолан сүрдээх эппиэтинэстээх, оҕолорун барытын көртүлээн-истэлээн, иилээн-хаҕалаан улахан киһи быһыытынан кини дьэ дьаһаллаах этэ. Онтон бу аймахтарыгар олох чугас сыһыаннааҕа, табаарыстарыгар олус үчүгэй сыһыаннааҕа, бэйэтэ эйэҕэс майгылаах буоланыттан өйдөбүнньүк буолан хаала сыттаҕа дии. Иннэ диэн тураммын бу эһиэхэ өссө тугун махтаныахпын баҕарабын бүгүҥҥү биһирэмҥэ кэлэн биһиги үөрүүбүтүн үллэстэн, ахтан, санаан ааһыаххыт оҕоҕутун уонна бүгүн үчүгэй баҕайытык барытын санаан, кэпсэтэн ааһыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Чулуу уолбут кэриэһигэр чуумпуруоҕун туран эрэн, сүрэхпитигэр иҥэрбитин санаан ахтан ааһыаҕыҥ. Аны кэлэн кэнниттэн истибэппит этэҥҥэ диэни, барыта үчүгэй буолуо тылларын этэн ааспытын иҥэринэн хаалабыт. Кылгас кэмҥэ олороору дуу, кырдьар дьиэни билимээри дуу, дьоҥҥо көмөтө элбэҕэ, үтүө өҥөтө үгэһэ. Булту бэркэ баһылаабыт, балыксыт бэрдэ дэттэрбит, Байанай бэлэҕэр үөрүнньэҥ, барыларыгар кэһиилэнэн дэллэм. Дьиҥнээх норуот уола диэн өйдөбүнньүк хааллаҕа, сырдык ыраас майгылааҕа сүрэхпитигэр иҥнэҕэ. Чулуу уолбут кэриэһигэр чуумпуруоҕун туран эрэн, сырдык олоҕун туоһулаан, кэпсээн оҥостон сылдьыаҕын. Биир мүнүүтэлээх өйдөбүнньүк биллэриллэр. Бу хоһоону Алексей Далбараев соһуччу бэлэх оҥорон суруйбута. Аны ити барыта көстөрүн курдук кини хоһоон тылын иһигэр кини олоҕо көстөр дии. Уонна да барыта үчүгэй буолуоҕа диэн тыллаах буолааччы. Ол иһин биһиги кинигэбитин барыта үчүгэй буолуоҕа диэн ааттааммыт бу күн сирин көрдөрдүбүт. Бу кинигэҕэ Лена Лазаревна сүрдээх үчүгэй хоһоону эмиэ суруйан биһиэхэ оҥоро таҥа олордохпутунан бэрт баайытык суруйан ыыппытын Лена Лазаревнаттан көрдөһөөрүн баһаалыста бу хоһооҥҥун бар дьоммутугар ааҕан иһитиннэрэргэр. Үтүө күнүнэн күндү дойдум дьоно! Мин бу хоһоонуттан аҕыйах кылгастык да буоллар олох ис дууһабыттан суруйбутум. Юрий Афанасьевната эн эмиэ суруйааччыҥ, Онон дьэ бу оҕобутугар эмиэ хоһоон суруйан биэрэрим буоллар диэбитигэр мин бастаан да наһаа долгуйбутум. Этэргэ дылы хоһоону ыллыҥ да кыайан суруйбаккын, вдохновение киирдэҕинэ эйигин эһээччи көрүөм диэн буолла. Онтон мантан били үлэбиттэн дьиэбэр кыллаахпар тиийэн бараммын ону маны гына сылдьабын толкуйдуубун. Онто хайда эрэ иэйии киирэн кэллэ. Түргэн баайдык олох биир тыынынан аҕыйах строканы өйбөр киирбитин хоруна оҕустум. Чэ Юрий Афанасьевна да аһаата бэйэм буоллаҕынан кыралаан куруйааччым хоһоонньуттаахпын. Уонна оттон улаханнык дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрбэппин для себя бэйэм суруйабын диэн. Оттон Дьулустааммыт барахханы этэргэ дылы норуот киһитэ, дьон киһитэ диэн өһөккө даҕаны бу Алексей эмиэ ахтан аһарбыт дии. Бу ол, ол этиигэ наһаа барсар оҕо бу. Урут өйдүүрбүт буола хаастаахтар билигин инники олорчо туттубаттар курдук дии. Олорчо ол киһи дьон киһитэ. Киһи киһитэ норуот киһитэ диэн наһаа туттааччылар ээ. Билигин тутталлар быһыылаах туохтун. Оттон эдэрдэргэ туһаайан этэбин, оттон дьон киһитэ диэн ол аата били элэккэй, эйэҕэс, дьону кытта контактаһар, түргэнник тыл булар, үчүгэй майгылаах киһиниттэн дьон киһитэ диэн ааттыыллар. Дьон үчүгэйдик этэргэ дылы уос номоҕо оҥостон кэпсээн үчүгэй киһини үчүгэй эрэ ахталлар буолла. Куһаҕаны ахтыбаттар. Онон Дьулустааммытын мэлдьи маннык кэпсэтэбит, дьону кытта тапсан өйдөбүнньүк курдук олох барыбытыгар хаалан хаалбыт оҕо хаалан хаалбыт оҕо. Ол иһин бу маннык тыллар хадара тахсыбыттара. Маннык диэн бу тохтоо кэрэ түгэн Умайар сулустуу сырдааҥҥын бу дойдуга кэлбит эбиккин кэрэни кэрэхсии көрөр кыраҕы харахтаах буолаҥҥын түгэни тохтото астына бэлэх ууммут эбиккин сэргиибит махтайа сөҕөммүт үөрэбит чаҕылхай түгэнтэн сипсиэ сэрэнэн этэбит тохтоо түгэн тохтоо Эдэр итинник тыллар киирэн оттон бу кинигэҕэ Дьулустааҥҥаттан киирэ хаалла онтон дьоннор эмиэ саныы көрө сылдьыахтара буоллаачы Оннук буоллаачыбат да мээнэ киһи ылан хаарыскаҕа түһэр да түһэр буолбат, ис дууһатыттан кэрэни кэрэхсии көрөр буолан түһэрэ буоллар да наһаа үчүгэй хаарыс буолан үчүгэйдик көрүөм. Махтал Лена наһаа үчүгэй ис дууһатыттан тахсыбыт хоһооннору суруйарыттан уруккуттан билэр этим. Ону ити Киһи били мин маннык хоһоон суруйабын хаһан даҕаны кэпсэнэ сылдьыбат аны Ленабын өйдүү биэрэммин кини суруйар кыахтаах диэппэр олох быһа гына аккаастаабакка үчүгэй баҕайы хоһоону айан таһаарбыт төрүт махталбын тириэрдэбин. Он олус элбэх доҕоттордооҕо, ол курдук бүгүн кинини эмиэ ахта-саныы кэлэн олорор уолаттарбын сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Наһаа уолаттар бэртэх таххаллар. Онно бу манна этэрбит курдук 15 хоһоонньут хоһоонноро киирбиттэрэ. Ону Манна киирбит хоһооннору билигин уолаттар Дьулустаан табаарыстара ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Кыыллааҕым Роман Корнилов Ромчик диэн ааты суруйбут хоһоонун ааҕан иһитиннэриҥ. Дорообо, айылҕам барахсан, ийэ сирим төрүт буолуҥ. Эйигин көрөммүн астынан, санаам чэпчии түстэ. Уҥа диэки көрөбүн, көҕөрөн чэчирээн тураргын, хаҥас диэки ыраахтан күөрэгэй ырыатын истэбин. Сайаҕас салгынын миигин сэрэнэн кууһан ылбахтыыр, хараҕы сымнатан килбэйэр эбэ күөлүм барахсан. Уруутун биир дойдулаахтарым бу олох аартыгар Степанида Максимова суруйбут хоһоонун ааҕан иһиннэрим. Оскуоланы бүтэрэн, кылааһынан түмүллэн, кырыы тааска тахсаммыт кыллаахпытын көрөбүн. Үчүгэйин үөһэттэн Өлүөнэни өҥөйөр майаактары батыһан пароходтар усталларын. Харыйалаах биэрэгэр өҥөчөҥнөр тохтооннор, хонуу луугун хомуйан сэргэһэ хоноллор. Хомуу уутун өксөйөн муҥхаһыттар кэллилэр, балаҕаннар түһэннэр, кутаа утумутуннулар. Тоҕо бэрдэй түргэнэ, оҕо сааспыт ааспыта, саҥа олох аартыга тиийэн кэллэ биһиэхэ. Мин бу учууталбыт Николай Николаевич Лукин Дьуур хоһоонун ааҕыым «Сардааналар вальстара» диэн. Сэбирдэх нарынын саратан, симик кыыс мичээрин санатар, садарах сарыал сардааналар сандаара симиктэн ситтилэр. Көрүөххэ, үөрүөххэ үчүгэй даҕаны, тулабар, тулабар сардааналар вальстара. Ситтилэр, симэнэр буоллулар, сиэттиһэн сипсиһэ турдулар, сүрэхпэр сүүрээни тиэртилэр, сүр нарын тыллары эттилэр. Таптыыбын бу күнү, бу сири, тапталтан тупсаҕат ол иһин, сиэдэрэй иэйиилээх кыымнары сир ийэ устунан ыһаҕын. Лаппарайбын таптыыбын, Татьяна Корнилова этигит. Лаппарайбын таптыыбын, хараҥаччылаах сыырын, дьэдьэн сыттааҕылааһын тарын үрэх сүүрэрин. Сүрэхпэр мэлдьи бааргын, дойдум кэрэ көстүүтэ, ахтан саныыр мин дойдум Лаппарайым барахсан. Күлүмүрдэс күөллэрин, эриэхэлээх мастарын, кумахтаах илиһинин миэхэ олус да күндүгүн. Чэмбэрээгим дыргыйар, тумуһум күөх тыатыгар ньургуһунум тылларын кэтэһэбин мэлдьитин. Хайдах курдук ис хоһоонноох хоһооннору суруйаллары биһи хоһоонньуттарбыт, ону биһи уолаттарбыт хайдах курдук биһиэхэ тиийэр гына аахпыттара кэрэтин эһиги кулгааххытынан иһиттибит. Бу билиҥҥи олох хайдыытынан маннык аккырыыкка оҥорбуппут биһиги. Бу манна буоллаҕына таҥарбытыгар музыкальнай ырыатынан киллэрбиппит Мария Ларионова бэйэтин мелодиятыгар, тылыгар, ырыатыгар олоҕуран Дьулустаан хаартыскаларын сеп. Онно манна барда памятнай курдук. Киһи холобур подарочнай курдук онно манна бардаҕына дьоҥҥо көрдөрүгэр бэйэбит айылҕабыт барда арыллан үчүгэй баайдык көстөр. Маны барытын клип гынан оҥорорго биһиэ Любовь Антоновна Кэлбиинэбэ оҥорон биэрбитэ. Киниэхэ эмиэ улахан барҕа махтал тылбын этэбин. Ону маннык маннык кэлбит ыалдьыттарбыт барытыгар түҥэтэлиэхпит. Манан да театр тиийдэх манна кэйэн барахпаттар барка хаалан хаалбыппыт дьонтон көрөбүппүт дии. Манна буоллаҕына театр бараҥы спокойно телефоммутун холбооҥҥут дьэ көрүөхпүт. Олус үчүгэй Куорат буорунан оҥоһуллубута, онон маннык телефонунан сканердаан ылан баран көрүөххүн сөп. Бу хоһооннорго дьэ таларбытыгар үксэ урут Уруккуттан суруйар дьоннору уонна да бу кэлэн суруйар буолан эрэ дьоннору хомуйаммыт таҥмыппыт. Онуоха мин олох урут-уруккуттан наһаа сөбүлүү истэр Елена Трофимовна Слепцова ырыата мин сүрэхпэр били хоҥойдо. Ол иһин олох ирдэһэн тураммын Ольга Афанасьевна көрдөспүппэр олох быһа гыммакка Ольга Афанасьевна ийэтин суруйбут хоһоонугар бу ырыатын тылын биэрэн манна эмиэ кини киирэн турар. Онон бүгүҥҥү үөрүүбүн үллэстэ кэлэн турар Ольга Афанасьевнаҕа өссө төгүл махталбын этэн тураммын Елена Трофимовна Слепцова ырыатын истиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Биһиги төрөөбүт дойдубут ахтылҕана күүстээҕин итигэ ырыаҕа барда иһиллэрдии олус үчүгэй ырыа. Бүгүн дьэ оҕобутун ахтан-санаан кини хайдах улаатан испитин, хайдах дьоҥҥо сыһыаннааҕын игин бары дьэ үчүгэй баайдык сиһилии кэпсэтэн өйдөөн-санаан ааһыаҕыҥ диэн ыҥыран эһигини. Бүгүн кэпсэтиигэ ыҥырабыт сөп. Бу кинигэҕэ балтыбыт Анна Николаевна хоһооно эмиэ киирбитэ. Ону кини билигин ол хоһоонун бэйэтэ билиһиннэриэҕэ уонна оттон оҕобут туһунан кыратык ахтана ааһыаҕа. Үтүө күнүнэн биирдэ дойдулаахтарбыт, биһиги бырааппыт Дьулустаан биһи аймахха бастакы уол оҕоннон төрөөбүтэ, сиэн уол оҕоннон. Кини кыра эрдэҕиттэн хайдах эбитэ буолла наһаа внимательнай этэ барбытыгар. Барыбытын түмэ хатааччы. Онтон бу Үллэрэ аһыл этэ уоптайынан бырааһынньыктарга эмискэ киирэн кэлэн эҕэрдэлиир, туох эбэккии бэлэхтиир, туох эрэ бэлэх уунаар итинниир буолааччына. Онон кини кини эрэ ньыккынааччы бырааттарбытыттан, иэн бырааттарбытыттан. Онон ой дьэ Дьулустаан кэмнээни итии тутуурдаах илдьэр диэн буолааччы. Сыллааҕы биирдээннэн илиибэ чээйдиэм өллүм. Дьэ кэпсэтиэххэ эрэ, кэпсэтиэххэ. Дьиэ буолан дьэ чээйдибит. Ону маны бары кэпсиир. Ну это хаһан сыаһыатэҕиний диибит. Диибин ону баны. Чэ, тохтоо. Хайа, э, туохтуом э, аҕалыам, аҕалыам диир. Онтон дьэ кэргэннэннэ. Кэргэннэммитигэр дьэ үөрүү-көтүүлээх буоллубут. Онтон дьэ кэпсиир кэргэним оҕо күүтэһэйдьэбый итинниэн батын үчүгэйдик кэпсиир. Уонна этэр эдьиий мин оҕобор олох бартын олох бэлэмнии сылдьабын диир. Бартын эрдэттэн барыта бэлэм барыта баар диир. Онтон дьиэ туттуом, иинниэм дии наһаа үчүгэйдик кэпсээбитэ. Куоракка участоктаахпыт, онно дьиэ туттуом, иин диэки уонна манна эмиэ дьиэбин оҥордум, оннук гынным. Бартын отчуоттаан иһэр, бартын кэпсээн иһээччинникпинэ. Дьэ ол курдук ити биһи мин кэргэниим им буолан ити хардыыбар буолан наар бииргэ оттуулар дии. Онно аҕата өлбүтүн кэннэ кини наар итиһээччи. Уонна бу запчастара, туохтара тиийбэт буолбадаана наар кини көрдөһөн, хантан эрэ кими эрэ кытта кэпсэтэн булан аҕабат. Ону бу оттуу киирээри ремонт хаҥаҕына да наар дьуустаан ханыыллар. Бу былырыын, бу быйыл эмиэ бу бэҕэһээ кэргэмминээн олорон эрэ кэпсэтэбит ону. Дьэ от оттуурбут ээ от саҕанан дьуустаан баран ини буонаҕа бар, маны буонаҕа бар, ини кэпсэтэр, маны кэпсэтэр дьон оруох киһитэ диир наар Ааска кинини. Инньэ гынан наар дьуустааммытын ахтаан дьабыт, саныыбыт. Ол дьуустаан курдук курдукпун диибит. Кини уоланан туохтуур Хааскаа түһэрэрин сөбүтүк, ити манны бары түһэрэ сылдьар. Оттуу сылдьаннар эмиэ ханна тугу гыммыттарын барытын үчүгэй түгэни барытын түһэрэ сылдьар этэ. Уонна дьэ бүтэр хаасканы. Оттон мин бу манан урут уруккаттан диэбиккэ дылы биир бириэмэ хайдьаары буолан диэбиккэ дылы хоһоон суруйар ону-маны суруйар дьэринэ сылдьыбытым. Онтуккун буолан бааллар онно хоруйбут туохтарым онтон бу таҥаһым хайаабытыгар оттон биир хоһооммун киллэрбиттэр. Ол киллэрбиттэр оттон эмиэ туора кыргастаах курдук буолбаҕын диэн туппунааҕын Кылгастык көтөн уостааммын бырааппын племянникпын аҕыннакай Диана баайдарбын эппитим курдук кичик киһи киһитэ этэ Наар үчүгэй буолуо, баты үчүгэйи өрө өрө тохтуур диэн өрөҥөлдүр оҕо Күөх солко долгуйан, хойуу оттоох ходуһалаах, хаптаҕастаах хаппырыастаах, харас мас киэргэллээх, иирэ табах иилээх, иэрэ кэннэ сайылыктаах, оҕус айаатыыр алаастаах, Сылгы кистиир сыһыылаах, сардааналаах хонуулаах, кыталык түһэр кырдаллаах, куба суунар күөллэрдээх, уйгу-быйаҥ олохтоох үтүө үлэһит дьоннордоох, үөрэххэ кэрэҕэ тардыһар, үүнэр-сайдар ыччаттаах, кырыбас кумах кытыылаах, кыыллаах арыы барахсан. Махтал Анна Николаевнаҕа. Бу кинигэ оҥорорбутугар биһиги Кыллаахха баар суруйааччыларбытын барыларын кэпсэтэммит көрдөспүппүтүн биир даҕаны суруйааччы быһа гымматаҕа, бары үөрүүнү кытары сөбүлэспиттэрэ, сорохтор сонно тута ахтыыларын, санааларын хоһоонноон суруйан ыыппыттара, иэйиилэрэ киирэн ити бүгүн эмиэ аахтылар. Ол курдук оттон бу кинигэ Кинигэҕэ Татьяна Лазаревна хоһоонноро эмиэ киирдилэр. Сүрдээх үчүгэй айылҕа туһунан суруйар хоһооннордоох Татьяна Лазаревна киниттэн көрдөһөөрү гынабыт ахтыытын кытары. Мин бу Камилаттар кийииттэрэ буолан кэлэрбэр Дьулустаан начальник класс оҕото этэ. Олох хараҕым далыгар улааттаҕа дии. Постоянно сылдьааччы. Билигин да хайда эрэ олох иһин биир итэҕэйбэт курдукпун, бу киирэн кэлиэ. Хайа хайдах олордубут, барыта үчүгэй буолуо диэн киирэн кэлиэ дии саныыбын. Бу квадроциклынан ааһан иһэн эбээт маннык гынан ааһар, массыынанан баран иһэн пипиктээн ааһарын хайда эрэ иһин биир кэтэһэбин хайда эрэ. Оннук үлэ олох үрэхпэр хаалан хаалбыт. Устар. Ото бу ийэтэ Юлия Афанасьевна наһаа күүстээх далбар хотун эбитэ бу. Иччэлигэр охсууну ылан баран бу кимнээҕэр күлэ үөрэ сылдьартан холобур оҥостуохтаахпыт Юлия Афанасьевнаттан. Бу кинигэтэ үчүгэйин. Бу кинигэ боростуой буолбатах. Манна поэзия курдук дьэ. Два в одном курдук. Эмиэ да хаартыска баар, эмиэ да хоһоон бөҕөтө баар, эмиэ да айылҕа бөҕөтө баар. Наһаа үчүгэй кинигэни таһаарбыттар. Онон бу маннык кинигэ тахсыбытыгар үөрэн туран Мария Дмитриевна эмиэ махтанабыт. Бу улахан киһи аата үйэлэргэ өлбөт диэн кини өссө үчүгэй үйэтитээр бу кинигэ таһаарбыта хайҕаллаах суох суол. Онон оҕобут отто билигин үчүгэй киһи оттон үчүгэйдик сылдьара буолуо диэн ырайга таххан үчүгэйдик сылдьар диэн санаабыт уоскуйар курдук гынар. Онон махтал кинигэҕитигэр. Ити Дьулустаан туох диэ маны диэн күннэрэ аймахтара батын билэрдэһэ. Умнаа эбэчэ. Кини Хубоннор хаһан, ханна, хаска диэн. Итини кэм хибилииндаан тутта сылдьаллар биһи оҕолорбут. Семьянан наар төрөөбүт канал ылаан, айылҕаҕа эбиһээк таһааттаан, итинник сири-дойдуну барытын дьэ билииннэртээн тохтуйатаны биирдэ олох урут-урут аан бастаан маны көһөн тахсыбыт кэннэ бултаан кэлэн иһэн этэр мама манна наһаа үчүгэй миэстэни мин булан ыллым диибэт да ханна диибин буолла Ону Элэһиҥҥэ, Тукулааҥҥа хойут дьон сынньанар сирэ буолла, көрөөр эрэ диэбитэ. Ону билигин дьон наһаа сөбүлээн сылдьарбат Тукулааҥҥа. Аны ити сылдьан эрэ бэйэтэ кыраҕа харахтаах буолан, айылҕаны сөбүлүүр буолан, хаартыскаҕа буолбатын айылҕаны түһэрэн таһааран, даже ол сылдьан эрэ толкуйдуур эбит дии саныыбын. Хайда эрэ били өтө көрөн, дьэ манна дьоннор кэлэннэр хайыахтара диэн. Уонна Хата билигин государство көмөлөһөр диэбиккэ дылы иккилии буола-буола бу дьүөгэлэрбинээн, табаарыстарбынаан, бииргэ үлэлээбит коллегаларбынаан сынньанан барар идэлээх этибит. Ону этэр буолла. Билигин эһиги манна эмиэ олох сынньалаҥнык сылдьыахтааххыт. Үлэ бээн үлэлээтигит, оҕолоргут атахтарыгар туруордугут, онон олох үлэлдии иһидиҥ диир. Маама манна бардаххына эн ити кэһии барыбытын соһо хатыы сылдьыма. Футболка манна элбэх диибин диэн. Ону батын соһо сылдьыма. Бу чээн музейданан татыа иһигэр сылдьыахтааххын батын көрөн истиэн инник хайыр этэ. Уонна ол объега төрөөбүттэрин баран түмэн дьэ харчы бырахсаннар миигин наах илдьэ ыытар туохтаахтар этэ. Оннук традицията киниттэн хаалан хаалан билигин даҕаны оҕолорум биир өйүү буоһуйаллар. Уонна этэр Куоракка сауна аһыллыбыт диир. Сауна диэн үлээн да көбүлэбин наһаа үчүгэй буоллаа диибин. Дьэ буо дьөгүлэргэ кыттан баран сауна аһырыт диэн идея киллэрэн ону биһи Рождество аайы саунаҕа киирэн эмиэ кини хааларбытын тутуһа сылдьабыт. Иннэ диэн тураммын ити бэйэтэ ини идеялай баҕайы буолааччы. Дьэ арыый улааттахпына маамым тамада буолуом диэн сыллаах буолааччы буолла. Аты бэйэтэ юморной уонна туох баай буолар дии майгылаах буолааччы. Сайын аайы арай биир дьыл биһи аймахтарга дьэ урожайнай сыл буолла. Биир биир оҕотун киллэрэн оҕолонор, ону таһаарарыгар иккиһин киллэрэн, дьэ онно хас да хубулуйда. Ону этэр буолла, мин моторум үрдүгэр аайы туруорукпун наада диир. Потому что үстүү хонук буола-буола диэбиттэринэ оҕо таһаарабын диир. Ол курдук дьоҥҥо били наар көрдөстөхтөнө быһа гыммат этэ. Кини аатын ыла сылдьан ити Сэмэнэ Дьулустаан баар. Ону ол аҕата миигин көрсөн бара дьэ Юлия махтал олох үчүгэй оҕону улаатыннарбыкка тэһиэхэ олох махтанабын диэн. Ну туохха диибин буолла. Ону Сардаанам оҕолоноругар олох киһини бары көрдөһө ким да сөбүлэспэтэҕэ. Арай Дьулустаан эрэ сөбүлэспитэ диибэт да. Ол иһин мин сиэммин Дьулустаан диэн ааттыыбын диэбитэ. Онон Дьулустаан аатын ылбыт Сэмэнэ Дьулустаан диэн оҕолоохпун. Манна даҕатан этиэхпин баҕарабын, уолаттарбар наар этэ баҕабыт суох буолбутун кэннэ. Дьэ икки гынаттаахпын. Ами охтон бэриэм суоҕа диибин буолла дии. Аны аа ну оннук дииллэр. Онтон ити буолан баран хаалбытын кэннэ ыарахан буолла. Ийэ бэйэтин иһэр оҕотун харайара. Ону хуохтаппатылар диэхпин баҕарабын ээ. Бу кинигэ таһаарарбар арай Былаадьыгым бу буоллар. Амайан хачап буолан хачыбар дэҕэ олороҕун диир буолла. Ханнык да сүппүнүй ол диибин буолла. Ону этэр Кыллаах уолаттара диэн ким эрэ буруйбут хаччы көрдөөбүттүн диир. Уай хайа ким буруйбута диим билин көрүөм диэтэ. Хайа Дима быраатым буруйбут диир э. Ларионов Дима буруйбут эбит. Ону уонча оттон ис дууһаттан көмөлөһөр туохтаатыннар мин онтон хайыаҕым чэ тохтотуоҕум диибин буолла. Аҕыйах бириэмэһигэр кыллааҕым уолаттара харчы бааны кутаннар бу кинигэбэр улахан сүҥкэн көмөнү оҥорбуттара өссө тугун махтанаммын ахтыахпын баҕарабын. Онтон дьэ дьэ махтанаммын уолаттарбар суруйдум буолла дии. Дьэ аҥаар да быдаллаатым наһаа элбэх кынаттым олох харайан өссө пиэрийэтэ элбээн улаатан иһэр эбит диэммин наһаа астынаммын күн бүгүн уонна үөрэн уонна махтана сылдьабын. Иннэ диэн тураммын мен бүгүн бииргэ үөрэммит табаарыһыгар олох Стас Егоровҥа тылы биэриэхпин баҕарабын. Табаарыһым туһунан ханаах кэпсээн аһар. Дьулустаан Төгей Центральныйтан көһөн кэлэрбитигэр 91 сыллаахха көһөн кэлбиппит. Бастакы табаарыстартан кыллаахпыт Дьулустаан баар. Роунан холунан барар этибит биһиэхэ. Дьулустаан миэхэ мэлдьитин оскуолаҕа баран истэҕин аайы дьан аһылдьар. Биэчэргэ буоллун, ханна буоллун турар буолар. Саас айы кэллэ. Сүүрэн кэлэбит Дьулустаан турар уже. Аан да хойутаабат. Мэлдьи баар. Мин Дьулустааммын мэлдьитин күүтэбин. Уонна биэчэр буолла, ханна эрэ барар буоллубут. Мин Дьулустааным, мин Дьулустааным билигин кэлиэҕэ диэн олох билэбин буолуо. Ол иһин биһи Дьулустаанныын школаҕа да бииргэ барар этибит, школаттан да бииргэ кэлэр этибит. Холобура, Дьулустааны, Дьулустаан диэн өйбөр кэллэҕин, билиҥҥээҥи да итэҕэйбиппин по идее. Чэйбэттэххэ. Дьулустааны санаатахпына, наһаа элбэх көрүдьүөс кэмнэр, наһаа көрүдьүөс туохтар маннык элбэхтэр. Онно биир кэпсээтэхпинэ, мин бүтүөхпүн буоллаа. Биир элбэх буолуо. Чэ биири кэпсиим, биири чэ уон биирискэ үөрэнэ сылдьан дуу, итини өйдүүрүм дуу. Ара Дьулустааммыт кэллэ. Ханна ол? Хаҥалас баар буолла. Аа, кини буолла, хата барыта. Киһибит ол хата хата буолуҥ дии. Миэхэ тоҕо оскуола кэлиҥин ол көсөр буолла, кэпсиир буолла миэхэ. Хараалым диир. Уҥуох киирбит, ону хостооботулар диир. Бэйэтэ хайаатаҕынан, били ириҥэрдэҕинэн түһүөҕэ диир. Дьэ уонна оннук ырытта киһибит. Хас да күн илдьибитэ, хас күн илдьибитэ буолла. Дьэ уонна кыргыттарбыт, били кыргыттар индиабылыыр буолла, мэлдьитин. Кыргыттарбыт хаадьылыыллар этэ. Аһыара суоҕа диэхтээччи. Дьэ биир күн кэллэ диэбит. Аа диэбитинэ. Тоҕо өйдүүбүн да өйдүүбүн. Уҥуо тахсыбыт этэ. Тоҕо Дьулустаан биһи школаны, школаҕа да мотуор этэ. Киниэхэ техникалаах, бэйэтигэр Минскэйдээх иһин Дьулустааны ол иккиэн чэ давай диим. Малбатайгын наһаа ыкаалыктын баара буолар да, кини абысса кэмиискэллээх. Тобус толору бензин куттан баран бүтүөр да сылдьабыт да дииллэр. Давай диэн буолла. Тоҕус толору бензин куттубут да уонна кыыллааҕы биир гына бардыбыт эрии кэлиэ. Девятое мая уһулаата. Дьэ иин охуоттуу ыйдааччылары көрөн, иин эргийэн аатыбыт кыыллааҕы. Пока турбут кыччаабатын аат бензинэ. Ханы бүтүөҕэй уоттан да кэлдирэ. Инньэ гынан кэбис диэбитин тиийиэххэ диэммит кэлбиппит. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран мунньуста дии буоллахпытына Дьулустааны уһуктабыллыбат этэ. Дьулустаан биһи моторбут этэ в прямом смысле и в переносном. Мотордаах этэ, техникалаах этэ, саҥалаах этэ, түмэр этэ. Табардыы бардыы ча олорбо олорбо этим барбат да киһини да прямо барытын хомуйталаан этэргэ да үргүтэн тиийэн онно кини моторунан Айылҕа таххаммыт, торуойга таххан хардааны хомуйан, бэл куоракка ылыы тиийэн көрсөн, ди наһаа үчүгэй. Уймаа, онно бараммыт юбилейдаан, барыта Дьулустаан Владимировичтаах. Бу билин эттэххэ бу 25 сылбытын хомойуох иһин хомуллубут биһи. Дьулустаан баарын санаабын хомуллубут. Явно хомуллубут. Хомуйталыы этэ. Дьулустаан, Дьулустаан суох буолан Как всегда, Кыргыттар бэйэлэрэ көссүүттэрэ. Дьулустан баара буоллар көрсүөт А так мин Дьулустан туһунан кэпсээтэхпинэ баха бүппэппин. Бу бүппэппин. Манна буолланан бэйэлэрин ахтыыларын WhatsApp нөҥүө эмиэ суруйан ыыттылар. Ону билигин Юлия Афанасьевна ааҕан иһитиннэриэҕэ. Уонна WhatsApp нөҥүө биһиэхэ холбоноору олорор дьон эмиэ бааллар Дьокуускайтан. Онно холбонуохпут. Чэ, Юлия Афанасьевна билигин Надежда Афанасьевна сүрдээх үчүгэй тыллардаах ахтыытын суруйбутун ааҕан иһитиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн, күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги оҕобут, бырааппыт, убайбыт Дьулустааммыт кэриэһигэр тахсыбыт кинигэтин биһиримэгэр мустубут бар дьоммутугар барыгытыгар махталбытын дьоннорун, аймахтарын ааттартан тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу үлэлии олорон ыытар этиим. Улахан махталбытын тиэрдэбит кинигэ тахсарыгар иилээн-саҕалаан суруйан үлэлэспит балтыбытыгар Мария Дмитриевнаҕа, оҕобут түһэрбит хаартыскаларын түмсүбүт, ахтыыларын суруйбут, кинигэ тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут бар дьоннорбутугар, табаарыстарыгар сүдү улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһиги оҕобут кыратыттан айылҕаҕа сылдьан алтыһарын хаартыскаҕа түһэрэн наһаа сөбүлүүр этэ. Уонна кини хаартыскалара барыта мээнэҕэ буолбакка ис сүрэҕиттэн хайдах эрэ иэйэн, таптаан, сөҕөн дьиҥнээх художник курдук да диэххэ сөптөөхтүк түһэрэрэ. Дойдугутун ахтыбыккыт буолуо диэн сотору-сотору ыыталыыра. Өссө эбии Саҥа дьыл саҕана чэмпэрээк хомуйан ыытара, онтун тилиннэртээн ахсыс маарка мэлдьи сибэккилээх оҕоҕу бэлэҕэ диэн үөрдээччи оннук киһиэхэ внимательнай, хас барыбытыгар күүс-көмө, өйөбүл киһибит этэ. Хаһан да ким төрөөбүт күнүн көтүппэккэ эҕэрдэлээн, хаартыска бөҕөнү хото отчуоттаан, хайдахпытын-туохпутун барытын сураһан санаабытын көтөҕөн, барыта үчүгэй буолуо диэн тыллааҕа. Мин үлэлэрбин наһаа сэргиирэ, онтун дьонугар-сэргэтигэр барыларыгар тиэрдиэн баҕа санаалааҕа бүтэһик көрсүһүүбүтэр эдьиэй, мин быйыл улахан катер ылынабын, таһаҕаһым элбэх диэн санаарҕаама, кэлэн барытын тиэйэн илдьэн, олоҥхо ыһыаҕар дьоммутугар-сэргэбитэ көрдөрүөхпүт, өссө нэһилиэктэринэн сылдьан эмиэ көрдөрүөхпүт, сэҥээрдиэхпит диэн баҕа санаатын этэн үөрдүбүтэ. Туолаахтаабатаҕа хомолтолоох. Киһиэхэ барытыгар көмө буолбут киһи диэн санаалааҕа оҕобут. Өссө да элбэх былааннааҕа. Биһиги оҕобут төһө да кылгастык бу дойдуга кэлэн бардар, барыбытыгар үтүө холобуру, өйдөбүлү сыһыана хаалларан барда. Кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, эдэри кытта эдэр, оҕону кытта оҕо буолан кэпсэтинньэҥ, дьээбэлээх, кэрэни үтүөнү кэрэхсиир киһиэхэ барытыгар көмөлөспүт киһи диэн санаалаах, барытыларыгар көмөлөспүт киһи диэн санаалаах Оҕобут өссө да элбэх былааннаах, мэлдьи үөрэ-көтө барыбытын көрсө, атаара, күүс-көмө өйөбүл буолар оҕобут олоҕо кылгас баҕайдык, күлүм гынан ааспытыгар хомойобут, наһаа суохтуубут, ахтабыт. Күндү ийэтэ Юлия Афанасьевна барахсан оҕотун ахта саныы сырыттыннар диэн үйэлэргэ хаалар кинигэ таһааран барыбытын наһаа да долгутта уонна оҕобутун Дьулустааммытын хаһан да умнубакка үтүө холобур оҥостон сиэннэрбитигэр. кэлэр көлүөнэлэрбитэ тиэрдэ, саната сылдьыахпыт диэн Саната сылдьыаҕа диэн ийэтигэр эмиэ сүрэхпитигэр иҥэн хаалбыт өйдөбүлбүтүн тиэрдибитин иһин махталбытын тиэрдэбит. Оттон кинигэ туһунан эттэххэ, кини наһаа дириҥ өйдөбүллээх. Кинигэ тахсыбыт оҕобут эрэ буолбакка, тыллаах бары талааннаах дьоннорун сырдатан, айылҕабыт кэрэтин уруйдаан тахсыбыта киһини долгутар. Күндү биир дойдулаахтарым! Талааҥҥыт өссө да сайда чэчирии туруохтун, оҕобут дойдутун уруйдаан кэрэхсээн түһэрбит хаартыскалара мэлдьитин ыраах сылдьар дьонноругар ахтыбыт санааларын уоскута, кэрэхсэтэ, саҥата турдуннар. Күндү бар дьоммутугар барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, өйдөһүүнү, өйөбүлү, ситиһиини, дьоллоох буолууну, ыраас халлааны эрэ баҕарабыт. Бары үтүөнү кэрэни кытта Дьулустаан аймахтарын ааттарыттан Надежда Афанасьевна Иванова-Корнилова. Аны була бу Хотуртаахы Якутскайга баран кэлбитим. Онно баран дьэмин кылааһым оҕолорун көрсөн эмиэ кинигэлэрбин бу открыткаларбын бэлэхтээбитим. Ол быыһыгар бэйэм оттон олох балтым кэлитэ саныыр Зарема Романовна аны көрсүбүтүм. Онуоха Зарема буоллаҕына наһаа ис хоһоонноох эмиэ миэхэ бу туох ахтыытын суруйан ыыппытын Татьяна эһиэхэ ааҕан Дьэ, олох биир тыынынан Юлия Афанасьевна бэлэхтээбит кинигэтин хас биирдии хоһоонун дорҕоонноохтук ааҕан бүтэрдим. Барахсан, ити Дьулустаан биһиги төрөөбүт дойдубут ахтылҕанын куруук таайан хатыламмат түгэннэри хаартыскалаан хаалларбыт да эбит. Биһиги дойдубутуттан тэйэ сылдьар дьоҥҥо итинник түгэннэри бэлэхтээбит дьэ, кэрэ да ыччат, үтүөкэннээх да оҕобут олорон ааспыт эбит. Манна бүгүн биһиэхэ Ольга Викторовна кэлэн олорор. Кини бэйэтин ахтыытын Дьулустаан туһунан этээри, иһитиннэрээри. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах кыллааһын даппарыын олохтоохторо Киһи олоҕо диэн кылгас да буолар, уһун да буолар, орто да буолар. Ол гынан баран киһини ахталларын тухары кини мэлдьи тыыннаах. Уонна суруллубут суоруллубат диэн этэллэрин курдук Убаастабыллаах Юлия Афанасьевна бу Дьулустаан кэриэһигэр кинигэ таһаарбыккыт олус диэн кэрэхсэбиллээх. Ону кинигэҕит тахсыбытынан эҕэрдэлээн туран Дьулустаан туһунан бэйэм сэмэй ахтыыбын били үс сыллааҕыта ватсапка ыыппыппын кэпсээ диэн ыҥырбытыгар бу биллэн турар кэллэҕим дьэ. Харын отто бу үөрэппит харахпыт далыгар сылдьыбыт оҕобут Дьулустаан үөрэппит оҕом буолла. Маҥнай Кыллаах оскуолатыгар үлэлии кэлэрбэр кини тохсус кылааска үөрэнэр этэ. Өйдүүбүт Аны наар уруогу истэн олорон өйдүүбүн, маннык анарык туох буолааччы, черчение үөрэппитим диэ өйдүүбүт буолан Айыр черчениены этэбин, эһиги чертежкутун үчүгэйдик оҥордоххутуна тулуурдаах буолуоххут, эһи тулуурдаах уонна кыалгытын ситиһэр уонна икки этээстээх дьиэлээх эбэтэр үчүгэй баай дьиэлээх буола буолуоххут диэн үөрэтэбитинээр ону Дьулустаан дьиэҕэ истэн олорон өйдүүбүн уонна хайыыр Түргэн баайдык чертеһун оҥороххун билбэти түргэн батта кини онно оҥороххун бэриэт аҕалан ассыҥкалатоххоруна этэбин бу ол ыксаама Дьулустаан үчүгэйдик чертиигин эстэ тар хайаан биэрдигин ону баран эмиэ көннөрөн оҥорор ону оннук үчүгэй баайдык хайааччы үлэлээччи онтон буоллаҕынан туох диэн Бу кэнники завучтаан бүппүтүм отто түөрт сыл буолла. Аны завучтуу сылдьар кэммэр буолла били расписание оҥоробун буолла. Дьулустаан Дмитриевич оскуолаҕа үүнэр көлүөнэҕэ бэйэтин кылаатын киллэрбит диэн эттэхпинэн саарбаҕа суох. Ол кырдьык, тоҕо диэтэр. Бу хаартысканы көрдөрүм эрэ баһаалыста. Туох энергобезопасность диэн туох профилактическай үлэ ыытар, кэлэн уруок ыытар. Ону ардыгар кылаастарга ыытар, ардыгар актовай залга били группаларынан хомуйан маннык расписаниеҕа киллэттэрэн хайыыр. Эбиһээт уруок курдук киллэттэрэр уонна бүгүн дьэ ол кэпсии барабын, туох диэн этэр ону мин били завуч быһыытынан кэлэн көрөбүн буолла. Хайдах ыытарый, Оннук көрдөхпүнэн, кырдьык олох туох учуутал буолуох киһи сылдьыбыт. Оттон олох ис-иһиттэн маннык хайаан туран кэпсиир. Оло дьиҥнээх таайтарга оҕолору маннык оҕолорго тиийимтиэ баҕайытык кэпсиир. Оҕолор өрөөн-чөрөн истэн аҕай олорор буолаллар. Дьэ, били кут онну билэр куттуур диэҕэ били аһара куттаабат били үчүгэй баайытык этэр. Оҕо били эрэхтээх буоллун диэн. Аһа. Онтон быллааным били хайыым бу үчүгэй баатаҕаны үөрэтэн барар күһүн саас инник били постоянно кэлэр ону оҕолор үөрэнэ албыттар. Онтон этэбин бу били оҕолорго иһин бир техника безопасности этэбит уокка холбоһун. Ээ Дьулустаан Дмитриевич үөрэппитэ билэбит билэбит иһин диэн оҕолор били уже кэпсииллэр миэхэ уруокка кэлэннэр. Ону эн биһигини хос үөрэтэ сатаама дииллэр. Уже этинэ дииллэр уже билэбит диэн. Вот. Онтон буолла биир туох диэн. Ити курдук Дьулустаан бэйэтэ мичээринэн үлэлээбит тэрилтэтэ, уот биэрэр тэрилтэтэ. Онон бэйэтэ эмиэ даппарайбыт тыгар уот биэрэрин курдук тэрилтэтэ уот биэрэрин курдук Дьулустаан бэйэтин мичээринэн хаан да маннык кыыһыра сылдьарын көрөөччүм бу мичээрдии сылдьарбат да аһардык гынан сыдьаайа сылдьар. Оннук курдук бары билэргит буолуо били таксилааччы дии. Ону биирдэ туохха ону өйдөөн кэпсиэхпин баҕарабын. Куоракка киирбит сайын таксига толорсон онтон сайыҥҥы халлааны бэйэҕит билэҕит дии. Били уу июнь ийэтэ бэсийэ. Аны куоракка киирдибит онтон Тобус толору оҕолоох дьоннор бааллар, арааһын инник. Чэҥнэйдэрдэһэ Мира Тимуровна баар этэ, тикин Тамара Владимировналаах интиэннэр мин кытта бааллар өйдүүрбүн онно ситимнээҕэ. Онтон туох диир кэлэн иһэбит. 4-5 саҕана арай ити туоҕунан арыылар анараа өттүлэринэн кэлэн истэхпитинэ уже куораттан аахпыппыт ынырык улахан буурҕа эмискэ түстэ. Олох мотор өрүс ортотунан баран аҕай иһэбит. Ону ынырык тыал да тыал, тыал да тыал ону моторун били ыытан иһэр, ыытан иһэр. Мин иннигэр олорсон иһэн ону маннык иккабар кыра оҕолорун иһэр Ону куттанным, куттанным да буоллар биллэрбэтим били олорсон истим, ол көрөн истим онтон баран иһэбит, баран иһэбит ону Ынырык баайдык балкаан олох хаһан да инник буурхаа онно мин түбэһэ илик этим ээ өрүскэ кыра долгуҥҥа түбэһээччим ол гынан баран итиннэ олох били тоҕус бааллаах диэтэххэ сымыйа диэбит ол ынырык этэ олох бу потолок үрдүгүн хаҕа маннык курдук ханаабытыгар эт онтон мотор моторбут палаткалаах онтон хайаата Маннык туора барда били туох диэки арыылар бааллар итиннэ. Ону уу кэлэн турар буолан арыылар били талах үүнээччи талах маннык аҥаара эрэ көстөр. Биирэ оһох. Ол диэки били арый тутуһардаах иргэ диэт мотуорун аҕайда. Дьэ бардыбыт, баран истибит, баран истибит онтон Ынырык улахан били хотуттан тыал билэҕит дии хотуттан тыал буолла сүүрүгү утары эрий түстэҕинэн водоворот буолар билэҕит да оннук оруобуна оннук оруобуна арҕаа өрүс киирэр уонна ити илин өрүс холбоһор сиригэр кэллибит ол дьоно ынырыктаахай маннык дьаама курдук туохтар бардыбыт дьэ ол уолбут турунаас да маннык палаткалаах буолан наһаа хайаабат маннык көрөн иһэр буолан Гынан баларбын оҕом кууһан баран олорон сөп аны туох кэллэ маннык ынырык улахан алка уонна олох моторкабыт маннык түһэ аалла олох буквально олох маннык угалынан түстэ олох түстэ онно олох олоҕум хараҕым иннигэр барыта ааһа быстыбат да арааһа олох дип булах диэн санаа элэс гынан ааста онтон ол гынан кыратык айаат ону Киирдэ моторкабыт ону бил палаткалаах буолан долгуна маннык таһынан барда. Ону Ойоҕоһунан маннык ойоҕоһум илийэ ааллым ити таҥас. Уонна кэннинээҕи дьоннор харылаатылар. Мин буола олох хаҥарбаппын уонна хайаан болоробун. Оттон маннык гынан таххан кэллибиппэт олох фантастика курдук. Таххан кэллибит уонна ура диэн хаһыытаатыппыт Дьулустаанныын икки олох таххыбыттан үөрэн уонна буоллаана дальше маннык кыра маалайынан баран баран били ол талахтарга тиийэн онно тохтоон тыалы күүтэн олордубут. Онтон дьэ тыал астыбытыгар бардыбыт онтон биэрэккэ ону олох ким да хаҥарбат һэп били хайда эрэ бары им-дьим кэллибит тыал арыычча буолбут этэ ону кэллибит кэллибит онтон биэрэккэ түһэн бар даппарабыт биэрэр түһэн баран этэ дьэ Дьулустаан олох этэҥҥэ аҕалтаабыккар махтал диир бары дьоннор махтаннылар онно Этэр бу Дьулустаан. Хата бэйэҕитигэр махтал. Эһиги паникалаабыккыт буоллар мииннэ хайдах буоларын биллибэт. Онон итинник диэн хорсуннук туох курдук кэлбиппитин ити өйдөөн хаалбыппын. Билигин уже туох диэн били мотуору олох техниканы баһылаабыт буолар итинник үлүгэр туохха аҕалар буоллаҕа. Ону даже Егомин Александр Иванович били көрбүт этэ анарааттан биһи кэлиитин арахпыта куораттан онно куттанан били арка куттаныа да хэрэ хэрэнэн били арка биэрэккитинэн кэлэн испитэ уонна туох буолбут этэр батта туох буолбут эмиэ дьоннорун түһэртиир буолла дьоннорбутун туоҕу көрөн туран бил туора бара тураҕытый диэн этэр буолла ону хайдах да гынар кыах суоҕата чугастааҕы били суша диэбиттэр сир сир ол талахтар эрэ төбөлөрө баар этэ диэн этэр этэбит буоллаа дьэ ол иһин Дьылҕабыт отто оннук буолан кэллэхпит дии. Вот, онон оннук. Махтал. Ольга Викторовна. Ольга Викторовна Сиринготу оскуоланыгы Сакинова хадара наһаа суохатэ. Чугас этэ. Аан бастакы манна выпускниктарга дии бастакы выпускниктарга быһылаата. Массыынаннан хайаабыттара дии оҕолору. Маны последний звонокка. А, банкетка. Онно бастакынан гыммыттара, онно эмиэ ол Дьулустаан эмиэ оҕолору массыынатыгар олордон тиэйтэлээн, ол кэннэ киэһэ били банкеттаан бүтэн баран аны моторканан дьитлиир үлэлээхтик. Онон мэлдьи эдэр оҕолору кытта тэҥҥэ сылдьарыттан просто астынар курдук этэ. Инньэ диэн этэн аһарыахпын баҕарабын. То манна биһиги ытыктабыллаах ытык мааны дьоммут кэлэн эмиэ ахтаары кэлэн олороллор. Валентина Спиридоновна эдаан да Күндү олохтоох дойдулаахтарбыт бүгүн биһиги үөрэнээччибит, биһиги ыччаппыт, бастыҥ ыччат, олохтоох ыччаттары үчүгэйгэ, үтүөҕэ тардыспыт, олоххо тардыспыт дьоһуннааны ыал оҕото Дьулустаан Дмитриевич бу бүгүҥҥү ахтыытын ыыта турааччыларга уонна эппит табаарыстарыгар бу таһаарбыт кинигэлэрин ахтыытын оҥоро туран хайҕал, махтал тылбын тириэрдэбин. Киһи олорон ааспыт сыллара Эдэр сааһыттан кырдьаҕаһыгар дылы олоххо тардыһыыта барыбытыгар баар курдук. Оттон бу Дьулустаан оҕо эрдэҕиттэн сыыдам сырыылаах, элэккэй майгылаах, барыны барытын итэхтибиккит курдук иннин көрүнэ сылдьар оҕобут. Биирдэ манна баар, иккиһин онно бар. Ким эппитин барытын эргитэ санаан, бу холобуру көрдөрөр. Онон мин саныыбын, бу төрөппүттэр оҕолорун иитиилэрэ бэйэ-бэйэлэригэр уонна барыларыгар даҕаны сыһыаннаах. Оҕо иитиитэ барыбытыгар баар. Онон мин саныам этэ, ханна да төрөөбүттэрин иһин төрүт буордарыгар, төрүт дьонноругар олорон ааспыт олохторун бигэ санаатын кинигэннэн таһаарыылара олус бииртэн биир дьоһун махтал, дьоһун ахтыы. Онон бу эһиги табаарыстары кэлэн бүгүн биирдиилээн да буоллар аҕыйах хоһоонноргутун ситэ барытын да биэриэххитин сөп этэ, бириэмэ уһуонан сүрдээх үчүгэй талааннаах оҕолор ыччаттар биһиэхэ иитиллэн таҕыстылар. Ити тыллары этэн тураммын мин махтанабын Юлия Афанасьевна дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар, чугас аймахтарыгар доруобуйаны, дьиҥнээх бу нэһилиэк актыыбынай биир дьиэ кэргэнтэн олорууга тардыһыылаах үтүө холобуру көрдөрдүлэр. Оҕолордуун даҕаны, бэйэтэ даҕаны. Онон иҥнэн турбакка, олоххо тардыһыыгыт бэйэ-бэйэбитигэр өйөһөн, кыра да буоллар барыта баар курдукпут. Онон эһиэхэ барыгытыгар үтүө санааны, сырдык санааны, олоххо тардыһыыны, удьуор ситимин холбооһуну барытын илдьэ сылдьаргытынан мин махтанабын барыгытыгар. Уонна этим этэ Бу өйөбүл диэн сүрдээх үчүгэй. Өйдөөһүн бэйэни өйдөөһүн, өйөөһүн дьулууру дьулуурга, үтүөҕэ, үрдүккэ тардыһыы биһиги оҕолорбутугар кыралартан иитиллэн таххаллар. Биһиги үлэлээбит үлэбитигэр бу бу ситими холбооччу ыччаттары иитэн таһааччы, таһарааччы төрөппүттэргэ үрүктээн махтанабын. Ханна да сырыттарбыт, хантан да аахтарбын бу ситим биһиги оройуоммутугар оччуолаан сахалыы иитиилээх оҕолор биһиги оҕолорбуттан таххар эбит. Инньэ гынан кинилэр ханна да ырыттыннар, холобуру көрдөрөллөр. Онон эһиэхэ эмиэ махтал, манна аҕыйах ахсааннаах төрөппүттэр да буоллалар, син биир тириэрдэн иһиэхтэрэ диэн билэбин даҕаны уонна биллэр даҕаны. Онон бу тэрээһин ахтыы Биһиги Дьулустааммыт олоҕор кини дьиэ кэргэнигэр, оҕотугар үрдээх өйөбүл буолуо дии саныыбын. Уонна бу үйэлээх кинигэни таһаарыы олус үчүгэй. Үйэлээх ахтыы диэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ситими холбуур. Онон биһиги төрөөбүт-үөскээбит сирбит-буорбут айыылартан айдарыылаах уонна сиэдэрэй олохтоох биһиги төрүттэрбитин илдьэ сылдьарбытынан, кинилэргэ махталбытын тириэрдэрбитинэн ити сүрдээх үчүгэй үтүмэн санаа. Ону илдьэ сылдьан хас биирдии киһи бэйэтин санаатын таһыгар да таһаарбатар киин биир этиитэ, санаабыт санаата үөһэ айыыларга тиийэр эбит. Онон үөһэ айыылар биһиини арчалыы сылдьаллар. Хаһан да ханна даҕаны быстан да хаалбыттарын иһин кинилэр санаалара, олорбут олохторо салҕанан бара турар. Онон сиэттэрэн биһиги олохтоохтор барыбытыгар, олох салайааччыларыгар уонна бу биһиги тэрилтэлэрбитигэр уонна иитиллэн тахсан иһэр кырачаан ыччаттарбытыгар, кэрэчээн оҕолорбутугар бэйэ көрөн астыбыт дии. Олус үчүгэй. Кыратыттан улаханыгар бары элэккэй, эдэркээн оҕолорбут бары өттүгэр иитиллэн таххаллар. Ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, ахтыы буоллун. Ити барыта үөрэтэр. Ити барыта үөрэтэр үчүгэйгэ тардыһыыны, уһун үйэҕэ олорууну. Онон мин махтана саныыбын бар дьоммор иитиллэн таххыбыт. Төрүттэрбитигэр даҕаны ханна да сырыттарбыт, хайдах да олордорбут барыта үчүгэйгэ тардыһыы. Онон биһиги олохпут салҕанан барыаҕа. Өссө да уһун үйэлээх буолуохпутун наада. Доруобай буолар туһугар эһиги бары бэйэ-бэйэҕитин кытта өйөһөн, өйдөһөн уонна тулуурдаах, дьулуурдаах буоларга, тардыһыылаах буоларга иитиллэн тахсан төһө даҕаны олохпут уларыйдар, былааспыт уларыйдар, өйдөөн кээһиҥ, Ельцин аргыһыт былааска киириэҕиттэн ыла тыа хаһаайыстыбата суох буолан хаалла. Эмискэ аҥаардас тыа хаһаайыстыбата буолбатах, баар-суох биһиги төрүттэрбит оҥорон таһаарбыт собуоттара, тэрилтэлэрэ туох буолан биирдиилээн Ити олигархалар бас билиилэригэр киирэн хаалан эстии барда дии. Дьэ ону ситимнэрин ситэрээрилэр арҕааҥҥы бу Европалар хайдах курдук турунан эрэллэрий? Бу Россияны оҥорорго диэн. Дьонно эрэ тиийимиэххэ наада, онно эрэ кииримиэххэ наада. Биһиги ыччаттарбыт бары турунан тураннар итинник хара дьайдаах дьоннор уох буолууларын оҥорууларын суох оҥоруохха наада. Быйылгы юбилейдаах сылларга биһиги бары өттүнэн туруммуппутунан олус үчүгэй, ити үчүгэй дьыала. Уонна оттон биллэн турар, бу коммунист партия диэн урут хайда эрэ дьэ хайхаам ахтыбах курдук буолар этэ кэлин уларыйан хаалбытын кэннэ дьэ өйдөнөн кэллибит. Уруккуну эргитиэххэ диэн. 30 мөлүйүөн киһи коммунистар партийнай билиэттэрин, ордук салайааччылар өттүлэриттэн үөһээҥҥилэр хайдах курдук ылан буо оҥордулар. Эмискэччи партийнай билиэттэрин суох оҥорон кэспиттэр умаппыттара. Суох, ону тэҥнээһин диэн баар. Ким биир сөбүлээбэт дьоннор билиҥҥи бииргэ сылдьабыт. Онон мин бу партия 59 сыл буолла. Үлэлээбитим 69 сыл буолла. Ол тухары биир илиибитигэр атахпытыгар туруоран эһигини кытта тэҥҥэ сылдьарбыттан үөрэбит Уонна ийэ баҕарабын тулууру, дьулууру, доруобуйаны. Махтал, Валентина Сидоновна. Эн экэс тылыҥ билигин чыппытыгар тиийиэхчи буоллун, тиийиэх буоллун уонна туолуох буоллун диэн баҕа санаабыт этибит. Екатерина Ивановна бэйэтин санаатын эмиэ этиэҕэ, ахтыытын. Убаастабыллаах Даппарай Кыыллаах олохтоохторо Наһаа үчүгэй манна кэлэн биһиги бэйэҕит уолгутун чиэстээн уонна кинигэ таххабыт үөрүүтүн үллэстэн кэлэн олорбут улахан махтал. Кинигэ диэн хаамай-хаамай баайтан баай кинигэ буолар. Кинигэ хаһан баҕар сүппэт. Үчүгэйдик харыстаан илдьэ сырыттаҕына үйэлэргэ үйэ тухары бара турар. Даже былыргы кинигэлэри билигин буланнар дьэ, барыны бары үөрэтэ, барыны бары ааҕан билэ сатыыллар дии. Аһа, онон бу наһаа үчүгэй кинигэни Юлия Афанасьевнаттан ийэ киһи быһыытынан наһаа маҥнайгы оҕото уонна Күн аайы ханыыр буолуохтаах, ханнык баҕарар ийэ оҕотун син биир ханыыр, баар буолун, суох буолун. Но ол гынан баран наһаа хомолтолоох, хомолтото диэн эдэр сааһыгар барбыта. Наһаа Дьулустааны олох билэр дылы бииргэ үөрэммиттэрэ да буоллун, бииргэ үлэлээбиттэрэ да буоллун, олох үчүгэйин эрэ туһунан ахталлар. Потому что Кыллаахха Даппарай өттүгэр бу общественнай үлэҕэ хаамай эдэр ыччаттартан первэй кыттааччы кини буолар этэ. Администрация өттүттэн туох эмит үлэ буолла общественнай обязательно Дьулустаан олох первый олох команда командатын тэрийэн Бары эдэр ыччат тугу-тугу гымматахтара баарай, барытын гыннылар холобурун. Туох баар общественнай үлэ барыта кини кыттыгастаах буолан иһэр этэ. Биирдэ буоллаҕына ахтан аһарарым диэн Девятый майга туохтаатылар Отон бэлиэ сэрии сэрии оҕолоро диэбит курдук онно подарок ыыппыттар. Ону буллаа мин саныыбын курдук. Подарок буллаада үчүгэй тыллыбыт чэмбэрээктээх. Ону булла саныыбын ээ бу кимнээх хамыйан хантан бу девятый майга туохтаабыттар. Ону эдэр ыччаттар хамыйан биэрбиттэр ол үүннэрэн эҥин диэбит курдук. Куурча барабытыгар олох баатын Чэмбэрээктээх, подароктаах, дьэ били Валентин уонна Луида кыыһа Элда ойон киирдэ буолла. Ону мин өйдөөбөтүм өссө бэриэт бу тугуй диэн. Аны буллаана хата бу эйиэхэ эдэр ыччаттар манна биэрдилэр. Сэрии сылларын оҕолоро дьэ тыы тоҕо үчүгэй тыллыбыт чэмпэрээк сытаһымара олохпуотун үчүгэйэ диэн. Оннук ол курдук уонна оттон Дьулустаан көстөр түстэ даҕаны «Хаҥас, дорообо, хайа бардыҥ?» диэн мээнэ оннук ыйыталаһар идэлээх. Уонна мотуорга буоллун «Олор-олор, барыс-барыс» диэн иһэр. Мотуорга обязательно дьол ким да буоллун олох куотун барыларын олордон таһаартыыр этэ. Аны Кини ото үлэтигэр биллэн турар олох эппиэтинэстээх бөҕө буоллаҕа дии. Бары да олох үчүгэй коллективтар этэ уонна үлэтэ-хамнаһа олох билэ эппиккэ биирдэ чаас хойутаабакка диэбит курдук оннук дьэ үлэлээхтэр ол кинилэр. Уот үлэтэ диэн оннук буоллааччы. Уонна туран наһаа үчүгэй ахтыылары оҥордулар бары. Онно да кыттыһабын. Уонна Дьулустаан оттон төрөппүттэригэр да буоллун, балтыларыгар, быраатыгар да буоллун, туох да алдьархай көмөлөөҕүн оттон бары билэбит олох. Уонна уопсайынан атын да дьоннорго туох да алдьархай сыһыана үчүгэй баайа. Мээрэ кэпсэтэ, күлэ-үөрэ сылдьар буолла. Дьиэ, дьиэҕэ да кэргэн, кэргэнигэр эҥин олох Оҕотун ото олох буолатын, кыыһын олох буолатын бэйэрин көтөҕө сылдьар дии буолааччы. Наһаа оҕомсох Ото хомолтолоох олох хомойобут киһи бары кыттыһабыт Юлия Афанасьева хомолтоҕор. Уонна эн күүстээх санааҕын ыһыктыбаккаҕын олох өссө даҕаны айа-тута Ити көмөлөспүттэргэ эмиэ улахан махтал Мария Дмитриевнаҕа олох молодецтар, поддержкалаан үчүгэй баайы кинигэ таһаарбыккытыгар олох эҕэрдэлиибин. Уонна туох Дьулустаан оттон били тыаны наһаа сөбүлүүр этэ, тыаҕа сылдьан сөбүлүүр батта. Ону ол бэйэм отон сэмэй туохпун бу Холобулан оҕолотун, онон бэйэм оҥостонно таайга биэрэбин. Үчүгэй баайы Күһүн тайахтыыр эбит бириэмэҕэ постоянно выращивать да. Онон оннук дьон онон кинигэтэ таһаарынан иһин улус аҕаларгыт ийэлэргит тустарыгар да таһаарыаххытын сөп холобурун дьонноргутун эҥин уруккуну эҥин ахтан олох барытын ыйыталаһан эҥиннээн уонна биири этиэхпин баҕарабын киһи удьуорун билиэхтээх холобурун До седьмого поколения диэбит курдук. Оннук буолар эбит. Оччоҕуна тирэхтээх буолаҕын, оччоҕуна уһун үйэлээх буолаҕын. Дьонноргун эҥин мэлдьи ахтан, тугу үлэлээбиттэрин, эҥиннээбиттэрин барытын кэпсээн, ипсээн сылдьыаххытын наада. Оччоҕуна уһун үйэлэниэххит уонна мэлдьи үчүгэйдик, дьоллоохтук олоруоххут. Алло. Билигин бу ыраахтан ыраахтан быһа сибээскэ таҕыстылар. Бу бүгүн буола турар тэрээһини истэннэр Дьокуускай куораттан Нарахаев Герман билигин эйиэхэ эмиэ ахтыытын кэпсиэҕэ. Этэ. Чэ, биһиги ыраахтан кэпсиир ыалдьыппыт бэлэмнэниэр дылы Николай Иосифовичка биһиги тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Юлия Афанасьевна бииргэ үөрэммит үөлээннээҕэ. Биһиги баар-суох чугас доҕорбут. Үтүө киэһэннэн Даппарайым кылаамы олохтоохторо. Ото бу Юлия Афанасьевна уонна Мария Дмитриевна табаарыстарбыт үчүгэй баай кинигэни иилээн саҕалаан, сааһылаан үчүгэй баайдык оҥордулар. Уонна ити Ольга Викторовна эппитин курдук суруллубут суоруллубат диэн тыллаах суруккаттан иһитинэн туттар эбит Ольга Викторовна. Онон суруллубут, оҥоһуллубут суоруллубат үйэлэргэ хаалан иһэр ити. Онон үчүгэй баайы кинигэлэри туохтуу тураллар, онон инник наһаа үчүгэй. Хаалан хаалыы Дьулустаана буоллаҕына бу кэнники кэмнэрин особенно өйдөөн хаалбытым. Кини биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ити аймахтарбар Никитиннэргэ иккитин көрсөн бүтүөр бүтэһигин көрсөн көмөлөспүтүн өйдөөн санаан ааһыахпын баарабын. Биһиги бу Хенчабый отутугар быһылаата диэбэт да, ону туохха киирдибит. Костяны ол туохтан таһаарарга дьулустаан барар диэтэ. Ону сарсыарда миигин биэрэккэ киирээр диэтэ. Арай киирбиппит уже ньалба кыдьымах киирэн хаалбыт. Хенчабый бүтүүтэ. Ону ол оннук иккиэн бар иккиэн эрэ бардыбыт ол Костяны таһааран онно барбыппытыгар былана ол уже ньалба кыдьымах киирдэ даҕаны олох быстах ол киирэн бараннар да бэйэҕит бары бэркэ билээхти. Оннук кычыгыраппыттан киирдибит, куоракка киирбиппитин буоллаҕына онтон чэ били справканы сыһааччы буоллум. Онно уже оказывается Дьулустааны ыалдьа сылдьар эбит баһанаатахпына. Ыалдьар эбит. Ону ол ону ол дьэ биллэрбэккэ бэйэтин бэйэтинэн ол справка хаһан хамыйсан бүтүөхпэр онтон туохтуохпутугар онтон биэрэккэ ол дуохтар киллэриэхтэрин онно биэрэккэ кини өр баай тоҕон олорбута. Вот инник тулуурдаах, сүрдээх аһыныгас киһи эбит диэн өдөҕө диэн өйдөбүл хаалбыта. Уонна ону ол сүрдээҕин Уонна отой инник дьоннор баар буоланнар бу биһиги кыыллаахпыт дьонноро бааллар даҕаны баар да буола туруохтара Дьулустааҥҥа аҕа майгынныыр оҕолор баар буолуохтара дии саныыбын. Уонна бүтэһигин була Дьулустааны мин балыыһаҕа көрбүтүм. Бу үс сыллааҕыта ийэ ковид этэ барда. Ону дьаһайдьабын мин манна бастакы ыалдьыбыттартан биирдэстэрэ этим дии. Уолтан миигин көрөн баран дьоннор туораан хаалааччылар. Хантан сыстыбыппын билбэппин. Тутулла турар дьиэҕэ баран үлэлии сылдьыбыттара, мин эрэ ыалдьан хаалбытым. Хантан кэлбитим эбитэ буолла. Онтон манна балыыһаҕа киирбиппэр ол балыыһаттан тахсыбыппар манна Дьоннор уолтан кэлин истэхпинэ бар туораан хаалааччылар. Оннук кутталлаах кутталлаах киһи буолар дии. Киһи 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 дьүһүн кубулуйумтуо диэн итиннэ баар эбит. Вот мин итини оттон Дьулустааны балыыһаҕа көрүспүтүм, ону кэргэннээн Мариналыын киирэн кэлбиттэрэ. Оказывается, Ол туохха бараарыгар киирэн кэлбиттэр. Ол Дьулустааны үчүгэй айдахай туохха иһиэхэ диэн сарсыарда эрдэ кэлбиттэр, киирбиттэр, анаас баран иһэр диэбиттэрэ. Вот онно бүтэһигин көрөн хаалбытым ол Дьулустаан барахсаны. Вот онно кини мииттэн туораабатаа диэн туохтан ол мииттэн дьоннор туора куота сылдьар курдук буола сылдьыбыттар. Киһи киһини инник ыарахан кэмнэргэ билэр эбиппин диэн ахтан санаан аһыахпын баҕарабын. Онон киһи киһиттэн куттаныа суохтаах, ыалдьар киһи хаһан баҕарар кимтэн да ыалдьар ыарыы хантан да хантан да ыйыппат айылҕа оҥоһуута буоллааччы. Бэйэтэ кими хаһан ыларын, ону хаһан ыларын диэбиккэ кини Гуляев Семен Афанасьевич диэн баар этэ. Тимофей Афанасьевич туохха Абаҕа оскуолатыгар учууталлаабыта. Валентин өйдүүрэ дуу. Ол учуутал этэр этэ мин Кээччигэ хаҥа агуон үс сыллаах үлэлии кэлэрбэр ол оҕонньор мин олорор аймахтарбар кэлээччи аймахтара этэ. Ол оҕонньор этэр этэ. Киһи Үрдүк үөрэхтээх туоһата учуутал этэ уонна олох били туохтуох этэр. 35 толкуйдуур быһыылаах эбит. Киһи ананан кэлэр диир. Хандан, хаһан барыахтааххын барытын онно суруйа сылдьаллар диир. Учуутал киһи инник таһаны итэҕэйэр эбит дуу диир этим. Ону дьикти баайдайытарыта ол киһи өлүөхтээх кэмигэр хаһан ханна да буоллун, хайдах да буоллун ол кэмҥэ аһарбат диэн этэ. Дьикти киһини олорон ааспыта диэн эбит. Ону киһи таанынан кэлбит кэмигэр ото баран ылан ылан кэбиһэр эбит. Оттон хайдах да сорохтор буолла, хайдах да буоллуннар син 100 саастарыгар да тиийиэхтэрин да төһө да ыарыйдыннар, төһө да тоҥхоҥноотуннар, оннуктар эмиэ бааллар да. Вот онон айылҕа бэйэтэ быһаарар эбит диэн аһыныыбын. Онон ото Дьулустаан барахсаны айылҕа оннук анаабыт быһыылаах уонна ыксатар быһыылаахпыт да киһини ылыахтаах буоллаҕына, ол иһин били киһиэхэ үчүгэй өйдөбүлү хааллараары Дьулустаан барахсаны киһи барыта өйдүүр Дьулустаан ааһан иһэннэ приветтэһэр, манна привиттээн ааһар диэн баран таһар дии. Уонна то элэккэйэ мэлдьи үчүгэй буолуо диирэ бу хэбилиинэ да өйбүтүгэр санаабытыгар хаалан хааллаҕа дии. Онон ото бу одноклассницалар, табаарыстар Юлия Афанасьевнаҕа, Мария Дмитриевна үчүгэй баай кинигэни суруллубат суоруллубуту оҥорбуккутунан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна доруобуйаҕытыгар өссө төгүл уһуннук Хаманнык бииргэ түмсүүлээхтик айа тута сылдьын диэн баҕа санаабытын. Якутскайтан бииргэ үөрэммит подруга Мария Габышева Федорова диэбитэ. Аха кини эрийэн истиэҕэ эрэ. Мария. Манна Дьокуускайга олорор дьоннорбут ааттарыттан ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ эҕэрдэ буоллун. Мин Валана Юлия Афанасьевна дьүөгэтэ одноклассницата буолабын. Манна Дьокуускайга Юлия Афанасьевна кэлэ сылдьан оҕотун Дьулустаан Дмитриевич Корнилов сырдык кэриэнигэр диэн анаан барыта үчүгэй буолуоҕа диэн кинигэ таһаартаран дойдун кэрэ көстүүтүн бэлэх ууммута. Бу кинигэ хомуурунньугар Дьулустаан аҕыйах бириэмэҕэ олорон ааһаары дойдутун айылҕатын Наһаа убаастыыра, кэрэни, дьонун-сэргэтин убаастыыра барыта көстөр этэ. Үчүгэй, үчүгэй да элбэх хаартыскалар бааллар эбит уонна 15 айар талааннаах дьон хоһоонноро, айымньылара киһини сөхтөрөн биһирэттэ. Дойдубар баран кэлбит саҕа ааҕан бараммын, көрөн бараммын, онон туох диэхпиний это Юлия Афанасьевна махтал бу ыраах олорор дьоҥҥо саныы сылдьаллары, саныы сылдьалларыгар дойдуларын туһунан элбэҕи ахта саныы сылдьар гына бу кинигэни көрө сылдьалларыгар оҥотторбуккар улахан махтал. Уһун дьоллоох олоҕу өссө үүнэ чэчирии турдунна уонна туохтан этиэхпин бу кинигэ тахсааһына ынырык үчүгэй эбит кэнники инники өттүгэр инники кэнники көлүөнэлэрбит көрөн бу маннык дьоннордоох эбиппит диэн саныылларыгар үчүгэй баай кинигэ. Дьэ уонна баһыыбаларын истибиккитигэр Олус үчүгэй иһиллэ Мария. Аха. Махтал. Аха. Махтал. Аха. Махтал этэҥҥэ буол. Аха. Аны бу биир олох быраатын курдук ханыыр уола эриэбити Герман Нарахаев ону холбоон иһитиннэриэхпин баар. О, аны подругата таҕыста. Катя. Аха, бу оруобунаахта олоробут, сэ. Оруобуна уһубаннаатыҥ дии, Дьулустааны. Билигин микрофону холбоо, маны манна баар ыалдьыттар бары истиэхтэрэ дии. Катя. Аха, вот холбуубут. Сэ, таҥар Катя. Мин буоллаҕына бу бүгүн кылаас аатыттан кылааспыт аатыттан этэн эрэбин тыл уонна песня бэйэбиттэн эмиэ Биһи кылааспыт бары ырыттык ахтабыт, суохтуубут. Дьулустаан ото биһиэхэ барыбытыгар көмө. Туох буолааччы буолла, бэһиэлэй, үөрэ-көтө сылдьар, хаһан да хомойор диэни билбэт. Хомойдоххуна да үөрдэр. Даже ырыа ыллааччы дии. Поговорите со мной, друзья. Ырыалаах тойуктаах буолааччы кинини наар. Уонна бу кыргыттар кэпсэппэтэхпитинэ игин Занилов дам, Занилов дам диэн эмиэ ырыалаах буолааччы. Кинини ырыалаан тойуктаах, инник үөрдэн, били санааҕын көтөҕөр туох тустаах буолааччы. Ханна да көрдөһүллүбүт, кылаханан ахааһынна да буоллун, көрсүһээһиҥҥэ да буоллун, ханна баҕар. Дьулустааммыт барханна диэн, ээ, Дьулустаанна эрийэхпит, Дьулустааҥҥа эрийэбит суонна. Дьулустаан хаһан да аккаастаабат, наар кылааһын туһугар конечно, товарищи, иччэ сэлээн буолла, баран буолла диэн иннинэн туохтаах буолааччы. Бары үөрэ-көтө үчүгэйдик көрсөөччүбүт буолар. Уонна тугу бэйэбиттэн ото бииргэ улааппыт, олох кыра эрдэхпиттэн бииргэ улааппыт олох табаарыһым, убайым курдук буолааччы. Дьыссаакка бардахпына бэрийэ, ытаатахпына кэлэн уоскутан, оннук бииргэ улаатан оскуоланы бүтэрдэхпит. Ыал буолбутум кэннэ эн биир кэлэн олох кэлэ турааччы, көрө турааччы, оҕолор улааппыттарын көрөөччү, оннук оххуоттаан, этиһээччиннэ көрөн-истэн ааһааччы, кэпсэтэн киһини үөрдэр уонна хаһан да этиһинэ дьоллоохтук эрэ олорун диэн туох буолааччы. Инник бэһиэлэй киһи этэ буолла киһини туохтуур. Үчүгэйдик иһиллэр. Онно ханнык баара түгэҥҥэ мин эмиэ көрдөспүт туохтаах этим, эпирээссийэ да барар күммэр, куоракка балаһаа киирэр күммэр Дьулустааммар эрэ холбоннуубун буоллаа дии. Дьулустааным хаһан да аккаастаабат. Илдьэн буолла диэн оннук илдьэн аҕалан. Онтон дьэ кыыһым манна куоракка Покровскайга көһөн кэлэригэр киһини көрдөһө сатаабытым ким да дьэ онтон хололоро суох хайда эрэ хололоро суох күннэр буолаатын Дьулустааҥҥа илдьибитим. Дьулустааҥҥа ийэм араммын сарсын кыыспын мотуорга киллэрэн биэриэҥ да таһаҕастаа иннээх диэтилэр. Киллэрэн буолла сарсыарда аһаатар эрдэ баайа 6 аҥаар эрдэ чааска. Ону Дьулустааным бараххан киллэрэн туохтаан атааран баран субуоннуур кыыскын мотуорга уган ыытта диэн. Оннук отчуоттуур туох этэ буоллаачы. Киһи билэ этэргэ дылы киһи Киһи олоҕу умнубат киһитэ этэ. Итиннэ уонна кыракый туох ыыттым WhatsApp Юлия Афанасьевна ааҕан иһитиннэрэр. Аһаа, чэ бай. Махтал Катя. Игорем оҕурдугулаахтара бу Катялы. Эбээ таһыгар олорор буоланнар иккиэн бииргэ олоҕулаахпыттара. Тиһэх буолугар онно киирэн эмиэ Якутскайга Катя үчүгэй тахсыбыта табаарыһын. Аны уонна дьэ бу бүтэһик тылы мин биэриэхпин баҕарабын, олох бииргэ сиэтэ сылдьан улаатыннарбыт да кэриэтэ буоллаа дии быраатыгар. Ити техникабыт хайыгылы мин манна сэмэй бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Олохтоох дьаһалтаҕа оҕом бу түһэрбит хаартыскатын бу маннык хаартыскатын кытта Олохтоох дьаһалтаҕа баай байылыат олохтоох нэһилиэк буоллун диэн ынахтаан туран тэмэлэрэ курууттара. Аны бу бииргэ үлэлээбит тэрилтэтигэр, дээстэргэ кэлбиилэтин, хаартыскатын Пожарнай депо уолаттар тыллаах уолаттара барахсаттар кынаттарын буоланнар дьиэҕэ олох. Көтүппүт дьоннорбор махтанан тураммын пожарник уолаттарга, МЧСтарга Кырыта махтал быһыта буоллунар диэн. Аны бу бэлэхпин эмиэ тыллааҕым уолаттарыгар ЖКХ тэрилтэтигэр туттарыахпын баҕарабын. Светлана Георгиевна биһи бырааспыт кэпсиир этэ. Ыарыһах кэллэҕин аайы куоракка киллэрэргэ арай эдэр баай оҕо мэлдьи мотуорунан киллэрэр эбэтэр массыынанан киллэрэр диир. Аймаҕыҥ дуо диэн ыйытабын диир. Ону уох аймаҕым буолбатах, ото билэр киһим игин диэн хаста да инник диэн ол киллэрибитэ диэн һөҕөр. Дьоҥҥо хаһан да аккаастаабат үтүө майгылаах оҕону ииппиккит эбит диэн махтанан миэхэ инник диэн бэйэтин тылын эмиэ тириэрдибитэ. Уонна ол этэр как всегда юмордаах эбит Дьулустаан онно маннык диир. Бу Саҥа дьылга миэхэ номинацията балыыһалар баһаалыста биэрээри эрэ диэбит. Иннэ диэн туран эмиэ бу ол балыыһа тэрилтэтигэр эмиэ бу кыракый кэми бэлэхтиир. Дьэрэ, аһаа, билигин биһиги Дьокуускайтан истэбит. Кылааҥ нэһилиэгин олохтоохторо истэн олороллор дьаһаҥар эргэрмин. Иилэр да. Дьулустаан убайбын баар убайым этэ тыа булкалга кыра эрдэхпиттэн бэрийэн такайан дьаһадьыыта наар олох быраатым да быраатым диэн хайыыр эрэ кэллим аҕай Деппарга олордохпунан киирэн кэлээччи уонна хайа быраатым ханна барыҥный ылынныҥ диэн наар истиҥ санаалаах буолааччы. Киһиттэн бүтэһик бу кэлэр да күннэригэр наар эрийэ-эрийэ хайа быраат туох онон баар уонна киһи ыйыттаҕына киһиттэн чэ ничего брат барыта үчүгэй буолуо диэн олус аһаҕас батыллаһаата киһини үөрдэрдэ. Убайбын олус дьоһохтуун элбэхтик киһи олохтуур буолуо. Киһиттэн биирдэ даҕаны убайым миэхэ аккаастаабатаҕа. Бэйэм даҕаны уонна аккаастыыр кэммэр киһим олох тэһуох бардыбыт диэн олох иҥдир күүһүнэн аннаҕына бардыбыт диэн барааччы. Москваҕа да олох аккаастыыр да күннэрбэр олох бардыбыт дьэ олох бырааппыт диэн олох Этэргэ ол күүһүнэн эрэ дьарбах курдук. Оттон уойбун кырдьык тэхэнэн олус суохтуур эбиппин маанатахпа. Оны хаартыска элбэх баар түспүт эбиппин маанатахха үксүн барбыта билэрги курдук Дьулустаан бэйэтэ түһэрэр. Бэйэбэр 200 эрэ хаартыска булбут эбиппин. Ону токкуйдуум этим. Кыра тыын урукку телефоннарбын иһин бир барталах наар баарта киниэхэ баар эбит. Киһи ону манна кыратык туора үлэлиир кэмнэригэр Бүгүн кэмчээбэлээн хайаан көрөр дии муҥун устан түһэрэн, онтон уораахха миэхэ ыыппатаҕа эбит. Вот. Оттон махтабын эрэ диэтэхтэх Махтал Герман. Бу буоллаҕына кинигээн туппутуҥ дии? Кинигэбин мин Бастакынан туппутум диэххэ баара. Аны миэхэ бэлэх уутулуҥуттар онон көрөн-истэн хандыһыттарга наһаа үчүгэй радиолаах олох полностью барытын ааҕан көрөн ону хаартыска көрдөһө аабытым хата хаартыскаларым баатахха хоһтор эбит онон тату барыта ол уйам телефонугар хааллаҕа дии. Ону ити бүгүн ити киирбэтэх хаартыскаларгын Манна көрдүлэр. Ити балыктыы кустуу сылдьаргын ийэм манна баран көрдөрдүбүт. Аха. Уонна сен эйиэхэ анааммын бу хойутуу туох оҥотторбутум. Открытка ону эмэ тириэрдиэхпит дии. Онно дьэ дойду клиптаах открытка тириэрдиэхпит. Тэ махтал Герман этэҥҥэ буолтар. Дьэ, аһаа. Манан буоллар иһэ ахтыылары түмүктүүбүт. Билигин түмүк тылы биһиги Дьулустааммыт ийэтигэр Юлия Афанасьевнаҕа биэрэбит. Бастатан туран, бу кинигэ таххарыгар миэхэ улахан өҥөнү оҥорбут киһимнэн Антонина Анатольевна Николашкина буолар. Сфера диэн издательство. Бу кэргэним суох буолбутар эмиэ кинини көрдөһөммүн кининэн таһааттарбытым, онон олох миигин наһаа чугастык ылынан, наһаа элбэх скидканы түһэрэн, и то бу 210 тыһыынча оҥорбуттар мин олох махтанабын аҕай. Бу каждый туох аккырыыкка ынырык сыаналаах диэбэтэ да кинигэ киирэрэ олус сыаналаах аны билигин ити санкциянан сибээстээн краска диэн сыаната олус ыарахан ону батын өйдүүбүн ону кини миигин олох утары баран улахан баар скидка түһэрбит диэн киниэхэ ийэ быһыытынан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын уонна миэхэ атын бу ыарахан кэммэр наар өйүүр доҕотторум буолаллар дии. Аама чугас доҕотторум, онон да бу балтым кэриэтэ, балтым да диэн, балтым буоллаҕа. Мария Дмитриевна мэлдьи бу кинигэлэрбэр көмөлөһөн, үчүгэй баар кинигэни таһаарбытын иһин киниэхэ махтанабын Мария Анваралла. Кини хоһооннорун кириитик киһитэ мин буолабын сөп. Наар хоһоон суруйда даҕаны миэхэ ыытар. Ону ыыттаҕына дьэ диэтэхпинэ дьэ киэҥ эйгэ таһаарар. Онон бу балтым өссө да айа тута сырыттын диэммин киниэхэ үрүҥ көмүс ручканы бэлэхтиибин. Оттон Фома быраатым наар этээччи. Эмиэ хайдах кини үчүгэй баайдык быһа этэн идэлээҕэ. Сүрэҕиҥ аҥаара диэн ааттыыр этэ. Телефон урут бile туох телефон барыспыт. Ону дьэ Якутскайга көһөөбүтэ мин ол аҥаарара өттүм хаалаанна. Аҥаарым олох аама чугас киһим буолла дии. Ол хаалаабыта телефон тыаһаабыта дьэ сүрэн таххан баран ынах ыырдахпына сүрэҕиҥ аҥаара звоннору киирэ оҕуста киирэ оҕуста Тилик буолааччы. Инньэ диэн бу Мариялыын олох аймахтарым ылан иитэннэр кинини Бу ылан иитэннэр үчүгэй баайдык оҕолонон олорбуттартан мин эмиэ олус үөрэбин. Хайдах эрэ бу үрдүк айыылар көмөлөһөннөр, аймахтарбар оҕо биэрэннэр, чугас олох били бииргэ төрөөбүт балтым кэриэтэ курдук саныыбын. Инньэ диэн тураммын бу, бу маннык биир кинигэни олохтоох библиотекаҕа бэлэхтиэхпин баҕарабын. Маны эмиэ тириэрдиэҕим. Бу кинигэлэртэн бу олох буквально күн бүгүнүгэр дылы наһаа туһаналлар хаартыскатын. Оскуолалар эмиэ ыланнар эмиэ туһанан аҕай биэрдилэр, махтал тылын бэрээппиттэрэ. Ой, наһаа да үчүгэй хаартыскалары түһэрэр эбит диэн Айталина Аркадьевна наһаа махтаммыта. Аһа. Ону мин эмиэ үөрэбин болоҕом, туохтара хааланнар бу дьэ халхара тураллар диэн. Онон бу биир кинигэни оскуола библиотекатыгар эмиэ бэлэхтиибин. Диэн кэлэҥҥит ыалдьыттарбар барыларыгар Дьэ сүһүөхтээх бэйэм уонна махтанан тураммын эһиэхэ бүгүн кэрэ киэһээбитин кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, ахтан санаан ааспыккытыгар өссө төгүл барҕа махтал этэбин. Билигин онно бары уопсай хаартыскаҕа түһүөхпүт уонна Юлия Афанасьевна оҕолорун кытары эһиэхэ күндүлүүр остуолугар ыҥырыаҕа. Миэхэ мэлдьи өйөбүл буолар дьоннорунан бу Светлана Егоровна, кыргыттарым кэриэтэ ханыыр оҕолорум Наташа, Маша Кочетовалар наар үлэлэр кэннигэр түбэһэн ууллар, ууллар, махталга тириэрдиэхпин баҕарбыттар. Оскуола кэлликтэрэ наһаа үчүгэй кэлликтэр. Салайааччыгар эмиэ Иннокентий Иннокентьевичка оттон олох оҕо эрдэҕиттэн Кеша давай тур диэни түүннэри киирэн аҕан